kaisa khana haina hai te kaisa next rally kila bagmao sengnani bangai aboni sekang kaisa press conference tini khaika kawar nibo chini taku poritus briefing runai belai hambai kini o jaga bo warung kami dan warung kami salka ham club rok je o jaga bo je sini o je sikla rok bagre lut je thang phai kip tong phainai boro o jaga tongnani janani bagi arrange laikya abon bagi belai kheno pipeline hambai teo kami am sai ni rogobo tini naikha je yang chung je jaga thangdi phaiung kha response ka ham keri ui tongo sabni bagi response ru malabo chini ekmatro chini bubagra ni naharmung jotono thanja khlainani tai CA ni against to sung thanglaiani khana haina haite sa chini bagre league finai abo kai je tini sak jora logiri kha borok je tongnai no tai khana je teisa logiri na musung phaipinai borok bahaino bagmani main route borok phai joma angdi 10 ta ni bisingo jeng aro ni bagma killa abno jeng cover khlailai khana aboni yagulo jeng khana haino hai bojaga teisa khlaipinai khana ni salo jeng saipinai jotonon bele hambai bubagra logiri kha tipra dafa thanjang kha